Ekkán change gorí faribó. Arkanoré mecin banai ham gorédde óile. Dui nombor. Añára youth ottú ki gorón sa? Tin nombor. Añára zedún niki youth asé, Ruáingga youth zetará asé, ítarattú foilla cúrur mazé uggúa tangkénza luwa foribó. Hattú hattú luwa foribó hoilé historittú uggúa tangkénza luwa foribó. Héndilla youth ókkolé Mema government, junta government ze hostot fori giyói har duara, en hoilé youth or duara. Ítara uggúa symbol use goríyoré civil disobedient movement buli hoiyóre uggúa sisoré muúntu aní, ítara forward goijjé mottor ziyán ekkán Mema nengi yían deiya ziyán asé, híyan nosto ói giyói, Mogor dóri tákileyó sis yían nosto óiye. Dui lombor mazé héndilla añára ze zagar mazé añáráre sob somoi bála nozore saiyóre añáráre ekkán zaga diyé, yíanor ekkán sisor mazé yó youth ókkolé muúmikká zai hondilla system loi giyó hoódde sis yíanoré añáráttu tangkénza luwa foribó. Héndilla Philippine or mazé yó, giya Nepal or mazé yó héndilla keéngorí system yíanoré bodoli ainné youth e, yíanor tangkénza yó luwa foribó. Héndilla Jordan or mazé, Egypt or mazé yó youth fuainde keén keén goríyoré ainné dé yíanor tangkénza yó luwa foribó. Héndilla Indiar mazé sailé yó youth e hondilla system goríyoré gorédde hoódde hotá yíanoré añáráttu tangkénza ókkol luwa foribó. Zodi ke tangkénza ín noloiyóre añáráttu endilla gorí gorá foribó, endilla gorí gorá foribó, en hoi zodi añára buzái buzái táikki dé óile hoiyat furai zaibógoi, buijjá noóibo. Hétolla añára youth ottú zodi duniyar mazé political, duniyar mazé uggúa sisor power asé, ze power gán niki campaign hoilé hoó, symbolic action buli hoilé hoó, power of tool or bútore zaiyóre amatta silent mode demonstration hoilé hoó, híinor babote honó ekkán sisoré dóriyoré añára youth fuainde zodi híinolla endilla goillé gom óibo en hoiyóre debate gorídde óile, híinolla endilla gorídde en hoiyóre zodi policy share gorídde óile, híinolla endilla goríbo en hoiyóre zodi joint council zodi gorídde óile, añára youth e ki change goittó sar hoóde yían maincór nozoriyar mazé aibó. Nozoriya mutafek zodi añára Arkan zodi mecin óiye dé, Arkanor mazé mosóit asé dé ínoré basaiyóm, Arkanor mazé modorosa asé dé ínoré basaiyóm, Arkanor mazé iskul accíl dé Ruáinggar fuaindóre ínoré basaiyóm, Arkanor mazé zaiyóre fonná foijjóm, Arkanot zaiyóre giya goijjóm, en hoói zodi youth fuainde zodi ekkán policy banaiyóre zodi muúmikká bafedde ói tákile, añára Ruáinggar fuainde hámaka